Июнь беттан 29-гӀа де ду. Вайна хӀинца 20 минот яьлча 9 долу. Йоккхазера сан машен хьаялаеш даьхкина тхо МоцӀара. Тхаьш Дала мукъалахь йистхьа а дахана, Ас-Лома тӀехула хьа а даьхкина, дӀо гӀарабевлла йолчу лан чу дуьсур ду. Де чӀогӀа хаза ду. Дала мукъалахь, дӀадуьйлур ду кхица, Дала аьнна далахь. ХӀара Нашхой-Лома тӀехь уггар лекха корта бу, 2357 метр локхалла йолуш. Шерип! Вай, хӀума эр дарий ахь? Вахин массо егӀийта вай? ЦӀа дохчахьана Дала мукъалахь, цхьа тадиш дер дац хӀинца. Сийсар, на пасаран аьлла буй гайтина чохь. Мухьаммад, тӀера дукха-м дац хьоьгахь? И дог тхуна тӀаьхьакхиъна турпал ву, шен машен дӀа а хӀоттийна, иза гӀаш хьалур хьалавогӀуш. Цунна собар деш Ӏаш ду тхо йоккхазахь. ХӀа, тхо, ва алейкум ассалам, маршалла. Тхо МоцӀара а дахана, сан машен дӀа а хӀоттийна, хьадаьхкара. Цига дахана хьедалара тхо. Ма дика ду, Дела. ТӀаккха хьелур дуй хаьара суна. Хьо вогӀур вуйла хаьара суна. Дера хаьара. ХӀа? Хьо вовзаре тера хиира-кх. Вовза ма вой суна. Дера реза массарна а хуьлу вайн. дуккха нера кхуза кхачаза. Васа. Шабиш хьалбуш, яш дора. Хазари бяхпу, шабиш хазари гӀуту деза бяхпу. Гендарна батал некъегӀа тесин. Хьайна бар хаза? А? Хьайна бар. Батал некъе, гендарна. ИбрахӀим, да шу васа? Шу дуьсий? Сацалахь, ах, собар делахь, ах. Ой. ХӀун ю, шери? Са цхьа коп чоьхьа бер бац, оцу клеп чу бу вай, а? Шериф, социн сиг. А? Эцига хьал са даккха. Ял, ис баьхьа ду иш. Доккхо иц. И деш ду. Хов. Для альпинизма просто шикарный скала. Стенд ду альпинистский. Рамзан, кидан ца лаунцик. Кху швени? Е, да. Вага пяни? А, вож. Бакана эви? Кхуш сави эни? Ну, сави. Сави эн кхуш. А, вот это. Ага. Я Аллах, ёп. Дик цун кхин хӀун ду? И вот она, урочище Чармаш, что путника пригреет, приютит, и сотни кротых тысяч предков прах, что память нам предание хранит. А, царна баьхьа я? То есть хан яккха ма еза, хьалдевлча. Хьал ма нисделлац. Иза ламаз деш долу къаьмнийн хӀора массеран а хилла уьш. ТовгӀаш хилла каминаш. ТӀулгах еш хилла гӀишлош, вай санна. Ангрин тӀаьхьа воккхалина ма е. ИбрахӀим. Бара? Опа. ТӀаьхьа вер бу? Ца гуш тӀаьхьа вер. Абу Пашаев. Абу Азамат юьртара варий те? ХӀара ейбухчу ю. ХӀинца дог сурбас йолу сий а дойла, ейбухчу лан сий а дойла тхо. Ткъа меттиг лаьцна вай накъостий бу. Аса тӀехьа Ӏаш чӀармо ю. ХӀинца хӀара хьех со дукха чохь хилла ю. Иштта дӀа чу а диссина, эра а дӀагӀур ду тхо. Вай Ӏуьйранна хьала а даьхкина, эцциг кхойкхийра болчохь цхьа машен дӀахӀоттина, важа чу а йигна, моцӀар йолчохь хӀоттина дӀа. ХӀинца и машенаш дӀа а гӀиттина, хьадуьйладелла, хӀинца бӀанах хилла тӀокъо сий а дойла, сурбасе дойла вай цигара хӀинца йоккха. Ӏин чу а дирзина, ейбухчу волуш ду хӀара Ӏин, кху чу гӀо сий а дойла вай. ТӀаккха хӀинца хӀокху чохь къовхи волуш вотар хилла, Начмай Камарган писар болуш хилла, моцӀар ваха волуш. Иштта вехаш, цуьнан гӀишлой хецна шу, иштта дӀа йисар. И дӀо хьагуш ду герта корта бу. Иштта дукха дӀа ван, хьо вевеш. И дӀо дехьа хьагуш дерг вай 2018-чу шарахь ялхара бигина некъ бу. ДӀо дехьа хьагуш ялхара ю ша. ТӀаккха хӀинца и хьагуш болу некъ Нашхара, ТӀийста уллохула Варилон тӀе хьалаболуш болу некъ бу. Ахьа бирзича, иштта лаьцна чулчара, ахьа боьду, аьрру агӀор дӀавахча, ГаланчӀара дӀабоьду некъ. ХӀинца дӀогахьа, и арка ю вай хьагуш, кхуза Ӏийначу наха шолгӀа Ӏуьрг бохуш хилла цунах. Иштта и шолгӀа Ӏуьрг ду вайна хьагуш, цу бухула йолуш, и некъан цхьа кийсак ю вайна хьагуш. ТӀаккха хӀара меттиг шайга исбаьхьа хаза меттиг ю. Вай тахана Ӏалашо ма ю хьуна аьлча, кхузахь вай дукхаза хилла ду. Кхузахь хилла со кхуза. Цкъа цигара хьавеана, шозза кхузара дӀа а вахана со. Далла гечдойла, Юсупи со веана цигара хьа, со Алисхан тхо иштта дӀа а дахана шозза. Вай хӀара тахана Дала мукъ лахь, кхуш дӀа а дахана, иштта чӀарна тӀехула еш болу лам хадийна, мацӀар де а дойла, ГӀаби-гӀали уллехь долчу Ӏинчу лаьна чу а диссина, тӀаккха тӀе Ӏомехь йолчу гӀали тӀе иштта Ӏалашо йолуш хьадаьхкина ду вай. Тахана иштта Дала кхачий кхо йогӀу кхуза. Кхуза кхачалуш дуккха а нер, хӀара чӀогӀа ша кепара исбаьхьа ю. ТӀаккха хӀокху кепара меттиг Нохчийчохь яа йитӀа еш яьлла. Оццул хаза меттиг ю кхуш. АлхьамдулиллахӀ, Дала, Дала. До хьагуш едда корта бу. Шериф. ХӀун эр дара аша вай тахана бахьаш болуш некъах лаьцна? Алахьа цхьа ши дош саци. ХӀо махке, ассаламу Ӏалайкум ду. Аллахьан хастам бу. Хьуна дукха баркалла ду. Вай вежаршна Турпалан ИбрахӀиман, Анзорана а. Машалла. ИбрахӀим, ала. Вай лаьмнашкахь долу хӀара сурт мел го, хӀара кӀорге, духе мел кхуьу, ца хӀу аьлла кхоллало хаьий хьуна. ХӀа. Делахь, нохчийн къам дуй. ХӀара сурт кху дӀа а долуш, хӀара исбаьхьа мохк бакъ болуш Ӏаш волу нохчий. Нохчий юкъахь хьаьъ Ӏаш кхидолу къаьмнаш ду-кх, масала. ХӀа. ХӀинца со кхечу къомах со мелхьара, масала. Со кхин бух тӀера велхьара, делахь нохчо велара со. Аьлла, и ойла кхоллалур йолуш хьал ду-кх хӀара мохк мел бойла. Нохчо ша волчунна, хӀокху бух тӀера ша волчунна доккха дозалла ду хӀара, воцчунна, делахь велара со нохчо аьлла. И ойла кхоллалур йолуш, кхоллийтар йолуш мохк бу хӀара мохк. Турпал, вай тахана бахьаш болуш некъах лаьцна ала хьайна хетарг. Вай тахана бахьаш болу некъ хазна, сан хазна, хазна некъ бу, дукха сатийсина некъ бу. Даг чохь долуш долу дуккха а некъаш хӀотта а хӀуттуш. Юха а доӀан Дала жоп луш некъаш ду. Вайн ма-гарра, хӀара исбаьхьа хазаллаш гара. ХӀо дийне кхаччалц ваха а маьӀна долуш хӀума дара, тӀе Далла хастам беш хилча муххале ду хӀара. Далла хастам бан кхоьллина ду вай, алхьамдулиллахӀ, Ӏамал ю, хастам бу. ХӀара меттигаш ма гайтина, ювзина, вай тахана юха а вовшахтохарна. Делан чохь, Делан дуьхьа вовшах гергарло дезаш, марзо йолуш, вовшах самукъа а долуш, арадолу ду-кх вай. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Амин, амин. Тап аьлла делахь, хьо воьду волчу некъаца волчу стаг цхьа марзо. Селам, я вай виччан, дӀаваллур со мичча. Целый день. Ца витк бо, я? Нет, ускорение, что есть у меня, вичи. А так своим темпом. Эс хьалвала, иш буха хьалвала веш хьуна. Бара. Дер бу-кх, 50 метр. ИбрахӀим. ТӀуг чу ма баийла. Хьалдовлал иштта, Хьамзат. Анзор. Иштта хьалдовлал. Ас тӀулгах ма тасалолаш тӀехларчунах. Анзор. Хеш хӀу ас боху? Хьамзат, цу тӀера чу съёмка йийр ю. Меллаш, тӀулга ма веттало. Хов. Аха, аха. Цхьа нах хир бу кхин цуьртахь. Сам болуш, шайн кофе молуш. Телевизор латайна, кер пульт яц. Хизар хьийда ца беш бара я? Турпал. Ай. Путя свободна. Путя свободна. Мухьаммад, иштта дӀадала дезаш ду вай. Меллаш, ахьа таӀий. Меллаш тачан тӀе дисал. Меллаш, меллаш, во, сиха ма ло, сиха ма ло. Сиха ма лолаш. Сабади. Сабади, хьал ма вала. Бац, бац. Хьабац мегар ду шун муш. МЧС вон ца бихкан муш? МЧС-на эшам оьшу. ИбрахӀим, хьо дӀавихтаг мила ву ала? Хьо чу вахийта дагахь ца вихкина хьан цо? Бухьаш нормально хилча. Ваьлла со чу. Йо меттиг шозза хьале ахьий. Ваьлла, шозза хьалаваьлла, цкъа цигара хьавеана. О! ХӀун дийр ду тӀаккха? Дуккха нерз и цунна дагадеана. Аслан, хьакхечана? Дахар ву Ӏаман цхьа хӀикмат ду суна хезар. Мел хала туьнехье тоьла хьуна. Лаьтташ воьдучул гӀоле йо хьуна. Лаьттачул Ӏаш гӀоле йо хьуна, Ӏачул Ӏуьллуш гӀоле йо хьуна. Кхел Ӏачул вижар гӀоле йо хьуна. Хьадийла, хьадийла, ма латта. Йоккхаза. Йо, дукъе. Хьалдойла-кх тхо. Хьадуьйла, турпал, хьадуьйла, хьадуьйла, ма латтал. Ас ИбрахӀимна ахь некъ беш хьавогӀур вари. ХӀа, ца везаш, чу дис деза. Хьавола йоккхаза. Ахьа вас хала догӀун цигаш. Бакъ дийцича, турпал дӀаваханчохь и салаза некъ санна некъ хила безаш бу. Да, да. И чёртова тропа яц? Ю. Цу нецара. Чёртова матери тропа ца хила мегаш. Маликин хьакъ бу ана. Хьадийла, хьадийла иза. Чу-м кечйар вара цига, бакъ дийцича. Махьмад, вало? Ваца, дахил дела. Цхьана вал. Хьан ваьза, Шериф? Диъ чу дойла хьо хаза схьаир. Гола хьан хьавиртеш лакханнаг. Ши чо ю? ХӀара рогӀера хьех ю тхан некъа тӀехь. ХӀара вуно йоккха ю. Кху чохь черчий Ӏийна Ӏаш ю. Гезарий, черчий хьийзина кхуза, лараш дукха ю. Иштта хьал ду кхузахь, лакхара чу оьхуш хи а ду тӀадамаш. Иштта меттигехь черчий Ӏихкина церан лаьшканаш ю хьан гуш. Эццахь Ӏиллинчу гезар лаьлла. ТӀулгаш, тӀулгаш. Ларлуш хила, тӀулг ма баий чу. Хьовсале! Вай чу гӀош берг чӀогӀа опасна некъ бу шуна, тӀулг ларбелаш шу боху. Сайн ма хуьлу ца баийча хӀума делаш. Вай дӀа чу дуьйлур ду вай. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хьамза, мохар хьан вола? Хизир. Шарип шен хиг хила даьлча, тӀулг хьан баийтар вахин тӀехь. Иза сантиметр 30 коьрта улле гӀулбаьлла. ТӀенхьа велира. Кхаа кӀингӀочо ца вехь, тӀулго цхьана хӀумано вуьйр вац хьуна. Кхаа кӀингӀо зудчо ца вехь, тӀулго хӀун дийр ду шуна, Дела? Кхо кӀингӀо зуда ю. Де ю? Ша кӀингӀо ву, кхо кӀингӀо. Ша кӀингӀо ву, лалур ма дан. Я нана кӀингӀо хазий бара. ХӀара ча ю йохуш. Ча. ТӀулгаш кечош баа. Де. Суна ма ца хета шорбелла санна хеза. ХӀа-хӀа. Ца шорбелла. А хаза ма хеза суна. Моьтту суна кхузара дӀахьаьжча. В прошлый раз был прикол, лет 10 назад. Казарме кричит: У тебя есть мазь? Я говорю, есть, а что? Да ничего, говорит, тут очень узкое место, если что, намажем тебя и протащим. В общем, как мультфильм «Маугли». Как Маугли, помните, забивали они в дупло, так же они меня и протаскивали через эту вот расщелину. ХӀетта тасам лур йогӀана. Чу васа, Шерип. Хизар. Хоба. ХӀо дизар. Хьало, ши, хьало, ши вешана. Хизар. Ши ваш мовут. Че там, собур де, придержать, Хизар, собур де, хьо дитоди. Дала там. Там, дала вот что, он Хизар, подержать. Хаба айтал, муш, хаба айтал, хӀума дац, де, снимай, снимай. Там держать, де, де, де. Ответственный, я. Просто через плечо. Первый чего, лёгкий вас через хьало, все. Чего это? Туда буксует. По-любому. ИбрахӀим. Иштта пхьарс буй. Ког ватта метконсик, таслан, мича. Ког ватта хьажа уж. ИбрахӀим. Ну, хӀунда дуьйцу хьуна, хӀунда? ХӀунда, муд ма ву? Муд, муд, могута халик. Ца могута. Устаза къайлин, къайлин ма ву. Айла хӀумаш ду. Кхетам бу. Мин ден хьалис хьакха, дидер хӀума иза. Цу тӀехь доккху. Шарип, хьо кхоьру, ма кхе. Шарип, хьо кхоьру. Шарип, хьо кхош. Хьо кхош ву, Шарип. Турпал. Иштта гӀо юккъе оборот йича? Иштта гӀо юккъе оборот йина, иштта дӀа а хоьцуш веача? Когашан проблема яц, просто кисть кӀадделла. Машалла. Со вицвелира, бехк ма бил. Со вицвелира. Вайна ворхӀалгӀачохь 20 минот яьлла, хӀинца и дӀо оцу гӀарабехьа, гӀарин дехьа хӀулани, ахь догӀуш долу Ӏинча волчу а дисина, моцӀара хьакхаьчна тхо. 8 сахьтехь сов некъ бина оха тахана. 17-18 километр некъ бу оха бинарг. Тхан машен хӀокхузахь йитинера оха цхьаъ, важа 13 кхера болчохь ю. ХӀинца Дала мукъалахь меттигахьа тхайн ламаз дина, дӀагӀур ду тхо Дала мукъалахь. Важа машен йолуш дӀа а даьхна, важа машен хьаэцаш. Амин. ХӀара таханлера де цкъа а дӀадойр доцу кепара дӀаяздийр ду эсо. МоцӀар хьакхечах тхо. АлхьамдулиллахӀ. Ну, лаьцна тхан машен ю. Яжна-м дац? Къамел дац тӀехь. وجعلنا من الماء كل شيء حي боху Дала Къуръан чу. Хих дениш, дин дениш, ша долу хӀума. Аят Къуръан. Ши доцуш, цундела марса тӀехь хи ма лоьху. Аха, хи далахь, дийна хӀума хир ю, Дала цхьа лаьцна.